siab os. Zoo siab kawg los? Koj caij tus dab tsi? Caij tus nas. Caij tus yaj. Koj caij tus nas puab pem puas yog? Wb pem caij tus nees txaij sov. Wb pem caij tus tsov pem no thiab sov. Pem caij tsov seb. Caij tus no los, caij tus yaj. Caij tus nas. Caij tus tsov los? Caij tus tsov los? Pem caij tus nees koj. Koj caij tus nees los? Tus nees txaij txaij los? Puas qhav na? Nyiam nyiam os. Zoo nkauj os yom. Ub, caij tus tsov no, yuav rov qab caij tus tsov dua. Ne, khawm khov khov, npais npais las. Dig tshaib puas yaj muag. Hnub no coj Nkauj Ntxawm tuaj ua si na. Zoo siab tiag tiag lauj. Koj puas caij os? Koj puas caij tus nees txaij txaij tod tsawg tsawg caij tus. Me ntxhais, koj caij tsi os? Tus nees me aiv os. Tus nees puas txaij? Txaij kawg los? Koj puas zoo siab os? Zoo kawg los? Wb pem saib lub paj ntawd hos. Peb lub paj zoo nkauj ntawd tsis tso. Peb, no lub paj tsi? Paj doj npua, xim npua thiab xim dawb. Puas zoo nkauj? Zoo kawg los? Nce puas laiv? Maj mam nce na. Maj mam nce na. Maj mam nce, maj mam nce pais kom ti nkaus saum ub. Nce pais, nce pais. Nyob twj ywm ko na. Tos kuv los tso. Puas khav? Khav tiag los? Koj puas caij os? Los koj caij tiag ntxiv. Koj nce tsis laiv? Nce mas nce. Zaum, tus khov khov na. Zos zeb zos tau vab vab. Puas khav? Khav tiag los? Ye, peb mus tsev yom? Ob, caij na. Wb pem tsev os. Tsis kam. Koj puas ua zom zaws? Nqis los, nqis mus ua zom zaws ib teg ces pem tsev na. Khav khav los? Ib leeg ua si los lom zem kawg. Peb mam hais ab hlub tuaj yom. Nce tsuag tsuag los, nce tsuag los ua zom zaws wb mus qhia ab hlub. Hlub, koj tsis tuaj, hnub no kuv tuaj ua si mas khav khav os hlub. Ib pliag kuv mus tsev kuv mam li coj koj tuaj na. Ua zom zaws los los. Los lauj, ye. Me npai las, me npai las. Me npai lauj.